Kas sa seda Singing in the Raini mäletad? Mis ma ei mäleta? Jah, see oli see kurb tants, kui me poole pealt meelest ära läks ja lavalt minema jooksime. Oli ka? Oli. Oi, jah, nagu näha, siis sellest tantsutrennist ikka kasu ei olnud. Ega vist olnud? Oleks pidanud ikka trenni tegema tüdrukute vaatamisel. Jah. Oi, see ei ole sõudne. Aga õnneks on see kõik minevikus.